Hungry dey catch boys for street. Working all day, food no dey Naija. Thank you. Thank you. Hungry dey catch boys for street. Working all day, food no dey. Wetin I wan chop today? Working all day, food no dey Naija. Okay, that man abi? Hello from the hunger side, hunger side, yo. CP. Hey, so you are not blind? Blind wetin? See, na hungry dey catch me o. That is why I'm doing this business. You better leave my money now. Eh? Eh? Na today I go collect the money wey I dey give you since. Which kind money? I no go give you. Abeg, see, leave me. Better customer don dey come o. Leave me now, I dey tell you. I no go leave you. Eh? You no go leave me, abi? Yes, I no go leave you. Okay. What? Apostle will hear of this. I will tell Apostle about the things wey you want to use your life for. Shebi I tell you, dey go like that.